Daktilo daktilo yumurtası geldi. Geldi geldi de geldi de. Nerede o? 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 Daktilo söylerken beni mi duydun acaba? Seni de orada olduğunu biliyorsun. İkiniz sesini duydum. Sesini duydum ben de. Daktilo yumurtası. Sen ne konuşuyordun? Daktilo yumurtası. Neymiş o? Daktilo yumurtası da. Bilmiyorum ki ben, daktilonun yumurtası mı oluyormuş? Evet, büyük daktilo yumurtası. Nerede var o? Ne? Ben hiç görmedim. Televizyonda vardı ya. Televizyonda mı vardı? Evet. Görmüştüm daktilo yumurtası ben o söylüyordu ya. Hatırladım. Daktilo yumurtası gittim daktilo yumurtasına gitmiş. Orada keyif çekiyor. Ama onu yemişler. Niye yemişler? Onun için çağırmışlar. Öyle mi? Evet. Sonra ne olmuş? Sonra da iş bitti. Hangi iş? Daktilo işi. Ha. Bize çocuk şarkılardan şarkı söyler misin? Bir kuş doğmuştu. O çocuk şarkısı değil. Ne ya? O civciv şarkı. Söyle o zaman. Söyle o zaman. Anne onu bölüm. Onu bölme. Bölük var, onu böleriz. Sen şarkıyı söyle hadi. Böleceğim. Söylemezsen böldürmem. Ne? Söylersen böldürürüm. Daktilo yumurtası. Evet, unuttum. Mini mini kuş donmuştu. Ha, onu mu? Söyle. Mini kuşmuştur, pencereme konmuştur. Mini mini kuş doğmuş, pencereme konmuştur. İçeriye cik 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 ötsün diye pır pır ederken canlanmış. Ellerim bakmış görmüş. Hadi. Şaka yapmıştım, bölme. Seni kandırdım. Ama bölük var, onu veririm ben sana. Ver hadi ver. Tamam, az videoyu çektim baba. Seni çekiyorum. El salla kameraya. Hadi bay bay, görüşürüz. Bay bay, görüşürüz de. Dik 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 dik. Hani görüşürüz demedin?